Aṭṭas n jjil i iɛeddun awar n izman n Sidna Nuḥ. Tuɣa ayt bab n tammurt marra tessawar s ij n lluɣa. Rḥlen yiwdan ɣer yij n luḍa di ccerq n lwesṭ, uca qqimen din ad zedɣen. Nnan i wayawya, ad nebna ij n tendint, ad nessuɛer ij n rḥiḍ. Uca ad negg ixef-nneɣ isem d ijjen, maḥend wa ntemseḍ ix marra tamurt. Manaya i nwan tuɣa tefḍi-d i min yumur Sidi Ṛebbi, bac ad ffɣen ad ccuren tamurt. Ɛawed rḥiḍ i nwan ad ssuɛren, tuɣa lɣar ad zzay-s ɛebden tfuyt d tziri d yitran. Iwdan ixḍaren war ɛebden Ṛebbi, ad ɛebden deg umcan-nnes min d-ixleq. Iẓra Ṛebbi tandint-nni d rḥiḍ i tuɣa ssuɛren. Uca yenna Ṛebbi: Xẓarem mamec munen yiwdan x jmaɛt d yict n lluɣa d yicten. Rextuwa xasen ituɛir d ij n lḥaǧt xsen ad teggen. Yallah ad nhwem ad asen-nxarweḍ d ires-nsen, ataf war ifhem ra d ijjen i lluɣa-nwen nneɣnit. Ixarweḍ Ṛebbi irsawen-nsen, uca bedden x rebni n tendint-nni. S uya yettwasemma tandint Babil, iǧǧa lmeɛna-nnes axarweḍ. Min zi dinni ixarweḍ Ṛebbi lluɣa n tmurt am tekmer. U zi ssinni ifarq-iten Ṛebbi s nnej i tmurt am tekmer. U zi yeɛdun 400 n iseggusa x ṭṭufan n yimɣan, iḍhar-d Ṛebbi i yij n waryaz qqaren-as Abram, i tuɣa izedɣen di ccerq n lwesṭ deg yij n tendint qqaren-as Ur. Yenna Sidi Ṛebbi i Abram: Kkar, ffeɣ zi tmurt-nnec, tejjed leḥbab d taddart n baba-c, traḥeḍ ɣer tmurt i d-ac ɣas ccneɣ. Uca zzay-k ggeɣ ij n cceɛb yemɣar, ad c-barkeɣ, ad ssemɣareɣ isem-nnec. Ad barkeɣ wic ɣa ibarken, ad neɛreɣ wic ɣa ineɛren. Ad ay-k-ttwabarken marra legnus n tmurt. Ikkar iruḥ Abram mamec t-yumar Ṛebbi, uca yudef tamurt n Kanɛan. Ibedd-d Ṛebbi i Abram umur nneɣnit, yenna-s: I ddurriyt-nnec umi ɣawceɣ tamurt-a. Arfeɛ tiṭṭawin-nnec texẓareḍ ɣer ujenna, tḥesbed itran mara tzemmar. Uca yenna-s: Amuɣ a tiri ddurriyt-nnec mebla lɛadad. Waxxa Abram d Saray tuɣa wa ɣer-sen ca iḥenjiren, yumen Abram s Sidi Ṛebbi, s liman-nnes yerḍa xas Ṛebbi. Yenna-s Abram: Ya Ṛebbi, mamec ɣa ssneɣ belli nec ad warteɣ tamurt-a? Yerra xas Sidi Ṛebbi yenna-s: Ixess-ic ad tessned mebla ccek belli ddurriyt-nnec ad tɛic d lbarani deg ij n tmurt wer teǧǧi nnes. Ad irin d isemɣan, ad ten-d-ǧǧen 400 sna. Uca lumma i ten-ɣa yeggen d isemɣan d nnec i xas ɣa iḥekmen. Rxednit, ad teffeɣ ddurriyt-nnec s wagra yemɣar, u di jjil wis rebɛa ad d-ɛeqben ɣer danita. Maca Saray tamɣart n Abram tuɣa tennum ɣer war ttiru, uca tenna-s i Abram: Rɛar-nnec, adef x tayya-inu tammisect umi qqaren Hajar, atah ɣer-neɣ irin zzay-s iḥenjiren. Uca yegga Abram rray i Saray. Waxxa tuɣa yettexs Ṛebbi, maca war yumen ca belli Sidi Ṛebbi ad as-yuc ij uḥenjir zi temɣart-nnes. Tisi Hajar aɛeddi-s, tejj-d ij uḥenjir qqaren-as Smaɛil. Awar n 13 sna, rami tuɣa Abram ɣer-s 99 sna, iḍhar-d Ṛebbi i Abram yenna-s: D nnec d Ṛebbi ɣa yeǧǧa tizemmar, ur yur zdat i nican. Uciɣ-ac isem d jdid, yeǧǧan Brahim, minzi ac-ggeɣ d baba-s n waṭas n legnus. U Saray, ad yiri isem-nnes Sara, ixess ad yini lamira. Ad t-barkeɣ, ad ac-uceɣ zzay-s ɛawed ij uḥenjir, uca ad tiri nettat d yemma-tsen n legnus. Yenna-s Brahim i Sidi Ṛebbi: Meɛlik i ɣa iɛic Smaɛil qibal-nnec? Yerra xas Sidi Ṛebbi: Maca Smaɛil aqas tajbeɣ akked xas. Aqqa nec ad as-barkeɣ, ad t-ssemɣareɣ, ad ssektareɣ ddurriyt-nnes. Ad zzay-s ggeɣ lumma tameqqrant. Ikemmel Ṛebbi x lɛahd-nnes akked Brahim d Smaɛil s lumma n Waɛraben i yegga. Uca yenna Sidi Ṛebbi: Maca lɛahd-inu n lebda ad t-ggeɣ akked mmi-s n Sara d ddurriyt-nnes. Awar n iman-aya, tejj-d Sara i Sidna Brahim ij uḥenjir, tsemma-t Isḥaq. Awar n ican ussan rami yemɣar Isḥaq, yettar Ṛebbi zi Sidna Ibrahim bac ad isseḍhar liman-nnes. Yenna-s: Brahim! Yerra-d xas: Aqa-yi. Yenna Sidi Ṛebbi: Ksi mmi-k, ayen n mmi-k Isḥaq i xak iɛizzen. Traḥeḍ ɣer tmurt n Muriya, tqeddmed dinna amecnaw ij n ddbiḥat, i ɣa iḥarqen s nnejj i udrar, ideg ɣa mmreɣ.